Byd Bach, Hydref y Trydydd, adroddiad Tiwli o newyddion yr Eidal, darpwn o'r papurau newydd dyddiol Corriere della Sera, La Repubblica a The Telegraph, ac hefyd o'r papur newydd ar-lein HuffingtonPost.it. Yn ddiweddar, 2 bwnc llosg sydd yn rheoli newyddion yr Eidal ar y cyfan, yr economi a thrafferthion gwleidyddol y wlad. Ar yr olwg gyntaf, gallai rhywun feddwl bod dim byd wedi digwydd yn yr Eidal dros y dyddiau diwethaf, ond i bai am y 2 bwnc yma. Mae'r storiau hyn mor blaenllaw eu bod nhw'n taflu cysgod dros y newyddion diweddaraf, enghraifft, y canfyddion newydd yn hanes y llongddrylliad y Costa Concordia. Mae hanes y llongddrylliad yma yn cael ei thrin a helaeth yn y wasg Prydeinig, ond mae'n anodd iawn dod hyd i unrhyw gyfeiriad manwl tuag ato yn y wasg Eidaleg. Mae hyn yn annisgwyl yn enwedig oherwydd bod manylion trist iawn wedi dod i'r golwg yr wythnos yma. Efallai oherwydd bod y 2 brif stori mor arwyddocaol i sefyllfa'r Eidal yn y byd sydd ohoni, mae'r wasg wedi cylchdroi o'i cwmpas yn ystod y dyddiau diwethaf. Ond, nid y Costa Concordia sydd yn destun trafod i'r Eidalwr cyffredin o beth gallwn ddysgu o edrych ar y wasg yn cyffredinol yn y wlad. Debyg taw un testun sydd ar dafod pawb, a hynny yw'r helynt diweddaraf yn saga Sergio Berlusconi, cyn brif weinidog y wlad. Mae dyfodol llywodraeth glymblaid bregus y wlad wedi troi'n acur gyda nifer o aelodau Il Popolo della Libertà, y pobl dros rhyddid, plaid Signor Berlusconi yn ymddiswyddo. Rheolir yr Eidal gan y glymblaid fawreddog sydd yn cynnwys pleidiau o bob asgell wleidyddol, y Blaid Democrataidd, pobl dros rhyddid, dewis dinesig ac undeb y canol. Y Blaid Democrataidd a phobl dros rhyddid yw'r pleidiau mwyaf yn y Senedd. Ffodus i Enrico prif weinidog y wlad a'i Blaid Democrataidd, ar ddydd Sadwrn yr 8 o Fedi, ddiswyddodd y 5 gweinidog Popolo della Libertà o'r cabinet, ar ôl wythnosau o anghytuno rhwng yr 2 blaid dros hynny. Mae'r ymddiswyddiadau yn dod ar ôl i Berlusconi ymddiswyddiadau yn sgil y posibilrwydd o'i uchelgyhuddiad. Dywedodd Berlusconi ta'r ddiffyg i ddod i gytundeb dros codiad mewn treth gwario yw pam ymddiswyddodd ei aelodau seneddol, a tebodd hyddo Berlusconi o ddweud celwydd noeth i'r cyhoedd ac ei fod yn allwyrio'r wasg o'i broblemau personol. Cafwyd y cyn brif weinidog yn euog o dreth dwyllio yn 2012 ac mae e wedi gwylltio am gynlluniau arth o dan rheol sydd yn allgyrru troseddwyr euog o'r Senedd. Mae'r sefyllfa wedi creu penbeth i arlywydd y wlad Giorgio Napolitano am sut i gael llywodraeth sefydlog yn ôl i'r penrhyn. Y stori arall yn plethu mewn i'r sefydlogrwydd gwleidyddol yw'r gweithion economaidd sydd yn peri gofid i lawer yn Ewrop. Mae gan yr Eidal nifer o broblemau economaidd megis i'r wasgiad, 10 mlynedd o syrthnu economaidd, dyled cyhoeddus o 2 triliwn euro a diweithra'r ifanc o 10%. Roedd y llywodraeth blaenorol o dan bwysau i ostwng lefel y diffyg yn y gyllideb i lefelau'r Undeb Ewropeaidd, ond mae'r ansicrwydd am ddyfodol y llywodraeth yn creu diffyg hyder dros sefyllfa ariannol y wlad. Nid yw'n bleserus darllen y fath gwybodaeth sydd yn y wasg Eidaleg. Yn yr 8 mis cyntaf 2013, ceir 2015 o fath o wlad, ac, yn anffodus, nid yw hyd yn oed yr enwog bwyty Eidaleg yn ddiogel o grafangau'r argyfwng economaidd. Ceodd y ddrysiau 2,583 o fwyty byth yn y wlad. Mae bwyta'r Pryfain wedi gweld hi'n anodd yn ddiweddar, ei fwyty yn cael pob diwrnod ar gyfer taledd eleni. Daeth y newyddion hyn ar yr un amser a ffigurau newydd am drysorfa'r ddinas, ble mae'n debyg
bod gan y ddinas ddiffyg o 870 miliwn yn y gyllideb, ac bydd rhaid i'r Llywodraeth lleol wneud toriadau o 100 miliwn i walla'r sefyllfa. O sylw yn yr Eidal yw'r datblygiadau yn hanes y llongfordaeth enfawr o Costa Concordia. Yn ddiweddar ailgodwyd y llong ac darganfyddwyd 2 gorff o dan y rhan canolog sydd yn 950 troedfedd o hyd ac yn pwyso 2 waith y Titanic. Cred olion Maria Grazia o Sicilia a Mr Russell o'r India yw'r rhain, gan nad ydynt wedi cael eu canfod hyd yn hyn. Mae Francesco Schettino, capten y llong, yn cael ei gyhuddo o ddinladdiad achosi llongddrylliad a gadael ei long, ond mae'n gwad i'r holl gyhuddiadau gan rhoi'r bai rhan gwbl ar ei gryw. Os yn euog, byddai Senior Schettino yn treulio 20 mlynedd yn y carchar. Pwy a oer sut y datblygydd yr hanesion rhain dros y sy'n dod?